Bula. Bula FM naba dua ena sere ena iwase ni gauna ni vakatara ni sivi tiko vei keda na 9 ena 10 na miniti ena mai vakuri tiko na veiqaravi ena noda gauna oqo ka da na cava tiko yani ena 2 na kaloko ena yakavi edaidai. Vakavinavinakataki vakalevu ni mai cava tiko na yawa ni mataka vou. Ka levu sara tiko na veisere talei o ni na namaka ka dua vata tiko mai kina ena kena dau rogoci ka namaki. Bula vinaka. O yau o Sala Veilawa. Dua vata kei au ena vakatara ena yawa ni 9 na kaloko Moniti ki na Vakaraubuka ena Bula FM naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Namaki me tubu na veika vakailavo ni noda vanua ena 4 na pasede. Vakaraitaka na kovana ni matabose ni lavo maroroi ki na tabana ni tukutuku ni valeniwalesi ni dua na vakatakilakila e vakaraitaka tiko ni na toso vinaka sara na veika vakailavo ena yabaki oqo. Kena tomani tiko ga na tubu ni rawa ka vakailavo ena noda vanua ena vukea na veika vakailavo kei na veivakatorocaketaki. E sa tau na kena itotogi o Wang Zhulin me sauma e 15,000 na dola ena vuku ni cala e beitaki kina. E beitaki o Wang ena cala ni nona sega ni vakadinadinataka na ilavo levu e tawana tiko ena loma ni nona kato ena gauna e vakatarogi kina mai na rara ni waqavuka e Nadi. Sivia ni 10,000 na dola e tiko vua na turaga oqo ena gauna e vakarau biuta kina na noda vanua. E rairai ki na mataveilewai mai Nadi nikua na turaga yabaki 49 oqo, ia ka mani sega ni rawa ni tomani na kena rogoci na nona kisi ni sega ni dua e tiko me vakadewataka na vosa vakaJaina. E a vodo mai o Wang ena dua na waqa ni qoli ka qai tobo ena rara ni waqavuka mai Nadi ena gauna e vakarau vuka tiko kina ki Samoa. Vuqa na lewe ni vanua mai na yasayasa vaka-Ra era vakaraitaka na nodra sega ni duavata kei na vakatutu ni kena veisautaki na vanua ni gade na Shirley Park me dabe kina e dua na otela. Era vakaraitaka na nodra kudru na lewe ni vanua ki vei ira na Standing Order Committee ni Palimedi ena tikina oqo. Era nuitaka na dau saumi vakacavacava ni na rogoca na nodra kerekere na Standing Committee ni matanitu ena kena maroroi na iyaubula. Ki na qito, e sa toso vinaka tiko na nodratou vakaukauwa na timi ni CK Easy Buy Tabadamu ena sotasota ni Fiji Bitter Marist Sevens ena mua ni macawa. E tukuna o Etuate Waqa na daunivakatavulici ni timi ka dua e kilai levu tale ga ena buturara ni qito ni ratou na vakaukauwataka na timi e lewe vica na dauqito ka ra sa matataka oti na noda vanua ena sotasota ni World Sevens Series. E so na yaca rogo era lewena na timi ni Tabadamu, oya o Setefano Cakau, Sitiveni Waqa, Lione Kasau, Mosese Luveitasau, Alipate Raitini, Nasoni Roko kei David Batiratu. Na sotasota ni Fiji Bitter Marist Sevens ena vakayacori ena siga Vakaraubuka kei na Vakarauwai ena ANZ Stadium e Suva. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Ia ni vakarorogo tiko mai ena Radio Fiji One, totoka tu na draki ena gauna nikua, nuitaki ni o ni na duavata tiko mai ena noda gauna oqo, me yacova e na 2 ena noqu veiqaravi ena sigalevu nikua. Ni sa bula vinaka, o yau o Nai Kamanalagi, namaki au ena veimataka mai na 9 ki na 2 ena veisigalevu mai na Moniti ki na Vakaraubuka ena Radio Fiji One, na domo i Viti, voqa ni veiyanuyanu.